Mālō e lelei ʻa Teuila, mālō e lelei ʻa ʻAfa, mālō e lelei ʻa Lina, fēfē hake? Fānau, ʻoku mou fēfē hake? Fēfē hake Teuila, fēfē hake mo ʻAfa, fēfē hake mo Lina? ʻOku fiefia ʻaupito ʻeku fanongo atu ʻoku mou sai pē pea mei ʻapi na. Te u lau atu e kiʻi foʻi talanoa mei he tohi ko eni. Pea mou vakai mai pē ʻoku kei ʻasi pehē atu pē ʻa e tohi ʻo e tohi. ʻUhinga foki ko e kiʻi telefoni ʻa Taimi Talanoa, ʻoku ʻikai ko ha telefoni foʻou. Ka te u lau atu ē ke fakanofonofo ʻaki kitautolu ʻi he lolotonga ʻa e tutuku ʻa e ako ʻi Nuʻusila ni. Fānau tangutu fakalelei, manatuʻi, ʻoku ʻikai ke fai ha lele ʻi fale, ʻoku ʻikai ke fai ha kaikaila ʻi fale, ʻoku ʻikai ke fai ha tolotolo, tolo holo ʻa e ʻū ngaahi vaʻakau, pe ko ha meʻa pē ʻi hotau ngaahi loto fale. Fakapapaʻi maʻu pē hotau ngaahi loto fale. Ka te u lau atu e foʻi talanoa ko eni, ke tau kamata ʻaki e pongipongi ni. Ka mou tangutu fakalelei, kau lau atu ʻa e foʻi talanoa. Pea ʻofa pē te mou saiʻia mo fiefia pē ki ai. Tangutu fakalelei. Kuo hoko ʻa e taimi. Kuo hoko ʻa e taimi. Ko ha talanoa Haʻamoa mei Nuʻusila, naʻe faʻu ʻe Bill Nickelkirk, pea tā fakatātā ʻe Donovan Bigsley, pea liliu ʻe Christine Finau ki he lea fakatonga, pea ʻoku lau atu ia he Taimi Talanoa. Pea mo Tina Finau. Naʻe fuʻifuʻi ʻe Tere ʻa e ngaahi ʻakau. Naʻe fokotuʻutuʻu ʻe Ari ʻa e ngaahi kūsini ʻo e ʻū sea, ʻeke ange tua. Miss Williams, kuo hoko e taimi? Talaange Miss Williams, ʻikai, ʻoku teʻeki ai. Naʻe faʻu ʻe Mohammed ʻa e fakaʻilonga fakafeʻiloaki. Naʻe ʻufiʻufi ʻe Nat mo Tina ʻa e tēpile ʻaki ʻa e ʻutu penu ʻufiʻufi. Naʻe ʻeke ange ʻe Tua, kuo hoko e taimi? Talaange ʻe Miss Williams, ʻikai, ʻoku teʻeki ai. Naʻe fakamaʻa ʻe Nila ʻa e whiteboard. Naʻe ʻeke ange ʻe Tua, kuo hoko e taimi? Talaange ʻe Miss Williams, ʻikai, ʻoku teʻeki ai. Naʻe ʻahiʻahi ʻe Huia ʻene hiva. Talaange ʻe Riley, ʻoku mālie hoʻo hiva. Naʻe ʻeke ange ʻe Tua, kuo hoko e taimi? Tali mai ʻe Miss Williams, ʻikai Tua, ʻoku teʻeki ai. Naʻe talaange ʻe Miss Williams ke nau tangutu kotoa he fala, pea ne pehē, kuo mei hoko ʻa e taimi. Ka ko Neihana ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ko Tua ange ia. Pea pehē ʻe Miss Williams, ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue makehe ʻa Neihana ke fai. Naʻe ui mai ʻa Neihana, ko eni kuo nau haʻu. Naʻe ava hake ʻa e matapā, tā rā rā. Hū mai ʻa Neihana. hū mai mo e kau ʻaʻahi. Naʻa nau takitaha toʻo mai ʻene peleti meʻakai. Naʻa nau nofo hifo ki he ngaahi sea. Naʻe hiva ʻe Huia ʻene hiva fakafeʻiloaki. Pea pehē ʻe Miss Williams, "Kuo hoko ʻa e taimi lau tohi." "ʻIo, mālō ia," ko e kaila ia ʻa Tua. Naʻa nau kata kotoa pē, pea nau fanongo ki he lau e tohi talanoa ko ia ko e Ko ʻEtau ʻEva ki he Sū, pea nau kai leva ʻenau meʻakai hoʻatā. Tararā! Manatuʻi maʻu pē, ko e huituʻa ē, takafi muʻa, takafi mui, pea mo e ngaahi peesi. ʻOua naʻa ngalo fānau, Teuila, ʻAfa, Molina, manatuʻi, huituʻa, huituʻa. Fānau, lea fakataha, huituʻa, huituʻa, takafi muʻa, takafi muʻa, takafi mui, takafi mui. Peesi leva ē, pea ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi talanoa naʻa ku toki ʻosi hono lau atu, ʻa ia naʻe tohi ia ʻe he author. Pea ʻoku tau ui leva e tokotaha naʻa ne tā e fakatātā fakaʻofoʻofa ko eni ke tataki ʻaki ʻa koe pea mo au, ko e illustrator. Fānau, ko ʻene lava ʻetau talanoa ki he ʻaho ni. Nofo fakalelei, manatuʻi, fanongo ai pē ki he tangataʻeiki mo fineʻeiki, fanongo ai pē mo fakaʻapaʻapa kiate kinaua pea pehē foki ki he kui tangata mo kui fefine. Fanongo maʻu pē, ka ke maʻu ha ʻaho lelei. Kou ʻofa atu, mālō e lelei ʻa Teuila, mālō e lelei ʻa ʻAfa, mālō e lelei ʻa Lina, mālō e lelei fānau, mou fēfē hake? ʻOfa atu, ka mou nofo ā.